Prezidente Komisaun E husu Ministériu Obras Públikas atu aselera projetu konstrusaun estrada Aimutin. Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, liuhusi nia prezidente, Deputadu Marcos Xavier, husu ba Ministériu Obras Públikas atu orienta kompañia ne'ebé kaer projetu konstrusaun estrada iha Aimutin atu aselera lalais, tanba obra refere kategoria nu'udar projetu emerjénsia. Imi haree iha Dili laran, komesa iha bairru barak, estrada komesa alkatraun sira halo ona, balun finaliza tiha ona, balun sei ongoing hela, hanesan mós iha Aimutin, iha Aimutin obra ida-ne'e lentu duni. Ami Komisaun E mós bolu ona, xama atensaun ba iha Obras Públikas para oinsá bele aselera obra refere. Tanba obra ne'e kategoria emerjénsia. Entaun tenke lalais. Emerjénsia labele hanesan obra ne'ebé maka la hatene realizasaun normál. Deputadu ne'e haktuir projetu ne'e atraza, tanba fallansu ida mós entre Estadu ho kompañia ne'e la iha liña koordenasaun di'ak hodi aselera projetu refere, maibé reprezentante povu ne'e iha esperansa katak iha fin de dezembru ne'e projetu refere sei finaliza. Ya, iha ida, kompañia nia ekipamentu sufisiente. Falla ne'e tanba parese husi sira-nia enjeñeiru sira, ho mós tanba dezeñu ne'e la klaru, ne'e? Sira halo tiha mak foin iha kontratu, depois mak foin iha dezeñu. Tuir loos, sira atu implementa ne'e, tenke iha, pelumenus, iha dezeñu kasar ruma, ne'ebé maka temporáriu para sira bele halo. Maibé tanba sira halo buat ne'e emerjénsia, hatudu de'it para sira halo, tuir sira-nia hakarak, maibé no fim, ADN ho Obras Públikas, tékniku sira bá haree katak iha mudansa buat barak. Ita haree katak iha Aimutin ne'e, iha komunidade barak mak hela iha estrada ibun. Iha imi haree, iha uma barak mak Estadu tenke ganti rugi ba sira. Ho ida-ne'e maka sira demora uitoan, mas ha'u haree komesa semana ida-ne'e sira aselera buat ne'e, kompañia iha finanseiru iha. Falta de'it liña de koordenasaun entre Estadu ho kompañia ladún másimu, entaun atraza tiha, obra ne'e atraza tiha. Mas ha'u fiar katak iha fin de dezembru ne'e sira mós bele finaliza ona estrada ida-ne'e. Projetu konstrusaun estrada Aimutin hahú halo konstrusaun iha fulan Juñu husi kompañia Dili United, iha ne'ebé antes ne'e promete atu termina iha fulan Agostu, maibé to'o ohin loron projetu refere seidauk finaliza. Luciano Amaral, Mário Ferreira, GMN.